Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, zoo siab tau nej nkag los saib daim video ntawm no. Ntseeg tau lawm hais tias nej coob leej ntau tus kuj paub thiab tau mus pom pas dej tauv los lawm. Vim rau qhov hais tias pas dej tauv no mas tsis hais lub teb chaws twg los yeej muaj. Nws tsis yog ib qhov chaw uas hluav taws xob rau peb siv xwb, tab sis mas nws tseem muaj chaw ua si rau peb mus ncig lom zem xov npo, xws li mus caij nkoj ua si thiab mus nuv ntses. Tab sis nej puas paub hais tias yog pas dej tauv tag los mas nws yog ib yam uas txaus ntshai tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj no. Daim video ntawm no yuav coj nej mus saib 10 lub pas dej tauv uas txaus ntshai tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj khwb no, los peb mus saib ua ke. Lub thib 10. Lub thib 10 ntawm no muaj lub npe hu tias Kariba, yog ib lub pas dej tauv uas ntseeg tau ntawm nws loj tshaj plaws, tau los ntawm tus dej lub npe hu tias Zambezi uas nyob nruab nrab tej ntawm lub teb chaws Zambia thiab Zimbabwe. Tus ntswg uas thaiv lub pas dej tauv ntawm no nws kam ntev txog li ntawm 579 mev thiab nws siab txog li ntawm 128 mev dev nkaus hov. Vim rau qhov tias nws loj tag npaum li no nws thiaj ntim tau dej ntau heev li. Txawm hais tias nws yuav yog ib lub pas dej loj thiab laiv tau tau khov heev los, los txog zaum no vim rau qhov twb tau ntev niaj ntau xyoo no lawm thiaj li ua rau tus ntswg uas nws thaiv ntawd twb pib txhib txheb lawm na. Yog muaj ib hnub lam tawg los sis lam pais los mas yuav muaj kev puas tsuaj loj heev li hov, vim rau qhov tias yuav ua rau cov hluav taws xob nyob rau ntawm lub teb chaws no tuag lawm ib nrab. Tsis tas li ntawd tseem yuav muaj kev puas tsuaj loj rau niam txiv laj mej pej xeem txoj sia mus txog lawm ntau txhiab pua leej thiab hov. Txawm yog li ntawd cov nom tswv nyob rau ntawm lub teb chaws no lawv thiaj tau thov kev pab los ntawm ntau ntau lub teb chaws txhawm coj los kho tus ntswg no kom nws khov khov thiab tsis txhob tawg. Loj tag npaum li no yog tawg los mas ntshe yuav txaus ntshai heev li os yom. Lub thib cuaj, lub pas dej ntawm no muaj lub npe hu tias Xeem Kiaus nyob rau teb chaws Suav tau los ntawm tus dej muaj lub npe hu tias Yangtze, uas yog ib tug dej ntev tshaj plaws nyob rau sab Axias no dev nkaus hov, nej puas paub na? Tus neeg uas xav lub tswv yim los tau lub pas dej ntawm no yog Doctor Sun Yat-sen. Nws xav tau lub pas dej ntawm no txhawb kom cov neeg Suav lawv tau dej thiab ho tau hluav taws xob coj los siv lawv thiaj nyob tsis txom txom nyem. Txawm hais tias nws yuav siv sij hawm ntev heev li es mam li tau tau lub pas dej ntawm no los thaum kawg nws kuj tau tau tiav lawm thiab, thiab pib qhib siv nyob rau xyoo 2012. Qhov chaw ntawm no ntseeg tau tias yog ib qhov chaw uas siv dej coj los ua hluav taws xob loj tshaj plaws nyob rau hauv qab ntuj ntawm no, vim rau qhov hais tias nws kam muaj cov cav uas tsim tau hluav taws xob txog li ntawm 34 lub dam, thiab tsis tas li ntawd cov cav no muaj peev xwm tsim tau hluav taws xob txog li ntawm 22,500 megawatt dev nkaus hov. Vim rau qhov hais tias nws loj tag npaum li no thiaj li txaus ntshai heev ntag. Nej sim xav seb yog tias nws lam pais los sis lam tawg los mas ntshe yuav los tshoob tej vaj tej tsev mus lawm du lug lug tsis seem ib qho li hos. Lub thib yim yog Isabella. Lub pas dej tauv ntawm no nws pib tauv txij li ntua xyoo 1944 los txhawm kom niam txiv laj mej pej xeem ho tau dej thiab tau hluav taws xob coj los siv. Lub pas dej ntawm no nyob rau laj California teb chaws Amelikas yog ib qhov chaw uas zoo nkauj heev li hov, thiab tib neeg nyiam mus caij nkoj thiab mus nuv ntses ua si heev li. Ntseeg tau lawm tias nej cov nyob rau sab Amelikas tej zaum nej yuav paub zoo. Txawm hais tias nws yuav zoo nkauj npaum li cas los pas dej ces yeej yog pas dej, nws yeej muaj qhov txaus ntshai. Xws li nyob rau xyoo 2005 nyuam qhuav tag los no, cov dej nyob rau hauv lub pas dej no nws pib xau tawm los ntawm tus ntswg uas thaiv lub pas dej ntawm no. Tsis tas li ntawd tom qab no los cov dej nyob rau hauv lub pas dej ntawm no tseem ncia siab zuj zus tuaj thiab. Yog hais tias pheej tsis kho es tso li no mus xwb mas yog ib qho txaus ntshai heev, vim rau qhov tias yog nws tawg los mas yuav ua rau dej nyab loj heev, thiab tsis tas li ntawd yuav ua rau cov tib neeg txog li ntawm 3000 tawm leej tau txais kev kub ntxhov. Txawm yog ntshai zoo li no, cov neeg uas zov lub pas dej ntawm no lawv thiaj li tau los zov sib tham nrhiav lub tswv yim tsis pub kom lub pas dej ntawm no tawg, thiab yog thaum tawg los lawm, yuav ua li cas thiaj tshem tau cov neeg nyob ze ntawm lub pas dej ntawm no khiav kom dim ua ntej thaum dej yuav los txog. Lub thib xya. Lub thib xya ntawm no yog Louisville, kuj yog ib lub pas dej uas nyob rau teb chaws Amelikas thiab uas yog nyob rau laj Texas. Pib qhib coj los mus siv txij ntua thaum xyoo 1955 ntawd los txhawm kom niam txiv laj mej pej xeem tau dej coj los siv ua qoob ua loo. Vim rau qhov tias lub pas dej ntawm no los kuj yog ib lub pas dej uas ntim tau dej ntau heev li, yog li ntawd txhob tawg xwb, yog tawg los ces yuav ua rau niam txiv laj mej pej xeem txog li ntawm 4000 tawm leej muaj kev puas tsuaj dev nkaus, thiab tseem yuav yog ib qho dej nyab uas loj tshaj plaws nyob rau teb chaws Amelikas thiab hov. Vim nws txaus ntshai tag npaum li no, cov tub txawj tub ntse uas zov lub pas dej ntawm no lawv thiaj yuav tau tawm mus saib txawm tsam muaj tej qhov dej lam txeej los yog lam xau ces yuav ua rau tus ntswg ntawd tawg. Thaum lawv tawm mus ncig ces kuj muaj tiag tiag li qhov uas ntshai cia, xws li muaj tej qhov ces dej twb pib xau lawm. Tsis tas li ntawd los dej tseem saum hnub saum hmo loj zuj zus tuaj thiab, yog pheej tsis kho es tso li no xwb ntshai tsam dej lam pais, ces lawv thiaj li tau siv cov ntaub dub coj los txhais cov qhov dej uas nws xau ntawd. Qhov txhais ntawd mas tsis hais tias yuav tag li ntawd xwb, tsuas hais tias txhais ua ntej es lwm hnub mam li kho. Li cas los thov ua dej siab rau nej cov tub txawj tub ntse uas yuav los kho lub pas dej no txhais kom tsis pub tawg nawb. Lub thib rau, lub thib rau ntawm no yog lub pas dej uas muaj lub npe hu tias Truman, kuj yog lub pas dej uas nyob rau teb chaws Amelikas thiab uas yog nyob rau laj Missouri. Cov uas los tom lub pas dej ntawm no yog cov tub rog thiab tom qab uas lawv tom tau lub pas dej ntawm no ces lawv kuj tau tis lub npe raws li tus qub no thaum ub lub npe hu tias Harry S. Truman. Txhawm ua qhov khoom nplij rau tus qub no ntawd thiaj li tau muab lub pas dej no tis lub npe hu tias Truman no. Vim rau qhov tias lub pas dej ntawm no los kuj yog ib lub pas dej uas loj heev li, yog li ntawd txhua txhua zaus uas lawv yuav tso dej pov tseg mas yuav tsum tau tas mus ntsuam xyuas thiab saib ua ntej tag rau mam li tso dej tau pov tseg, txhawm kom tsis muaj kev puas tsuaj rau niam txiv laj mej pej xeem. Txawm li ntawd los tom qab no tau muaj cov tub txawj tub ntse uas los mus ntsuam xyuas tag kuj pom tau tias lub pas dej no yog ib lub pas dej uas txaus ntshai tshaj plaws. Vim rau qhov tias tus ntswg tham lub pas dej ntawm no nws yuav txheem tsis tau cov dej nyob rau hauv lub pas dej ntawm no, yog tias cov dej nyob rau hauv lub pas dej ntawm no nws tseem yuav loj thiab nce tuaj ntxiv na. Vim li ntawd cov tub ceev xwm uas saib xyuas lub pas dej ntawm no thiab cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob ze ntawm qhov chaw tso dej ntawm lub pas dej ntawm no thiaj li tau los mus sib tham txhais tias yuav ua li cas thiaj li khiav dim yog tias lub pas dej no nws tawg los na. Lub thib tsib, lub thib tsib ntawm no yog lub pas dej Otter Well uas muaj qhov tso dej tawm hu tias spillway, yuav tso dej tawm tej lub sij hawm uas dej ntau ntau tsis pub kom dej phwj, thiab tsis tag li ntawd tseem muaj qhov tso dej tawm tej lub sij hawm ceev ceev xws li tej lub caij uas ntuj los nag loj loj es muaj dej huam los loj loj heev. Tsis tag li lub pas dej ntawm no los kuj nyob rau teb chaws Amelikas thiab hos, xws li nyob rau qaum teb pem lav California. Yog hais tias hnub twg nws pais los mas yuav ua ib qho kev puas tsuaj loj heev li, yeej tsis muaj leej twg xav pom li. Nyob rau xyoo 2017 nyuam qhuav tsis ntev los no xwb, vim yog ntuj los nag loj loj thiaj li ua rau cov dej nyob rau hauv lub pas dej ntawm no nws nce tuaj sai heev. Txawm yog li ntawd thiaj li yuav tau tso dej tawm pov tseg tseem heev, lawv thiaj li tau tso dej tawm ntawm qhov chaw tso dej tawm hu tias spillway. Tab sis xyov yog ua cas ntshe yog ntuj los nag dej ntau dhau lawm thiaj li ua rau cov av nyob ze ze ntawm qhov chaw tso dej ntawm no nws cia li pob, ces lawv thiaj li tsum es mus tso dej pov tseg nyob rau lwm qhov. Kuj yog hmoov zoo thiab vim rau qhov tias xyoo ntawd lawv kuj tso dej tawm pov tseg thaum lub sij hawm uas tsis pub dej los nyab niam txiv laj mej pej xeem, ua rau tsis muaj kev puas tsuaj loj thiab. Lub thib plaub, lub thib plaub ntawm no yog lub pas dej tau hu tias Raritan Stew, uas yog ib lub pas dej uas tus ntswg thaiv cov dej no nws ua los ntawm hlau xwb, txawv heev li puas yog? Vim rau qhov hais tias cov pas dej tauv no feem ntau mas tus ntswg thaiv ntawd yuav ua los ntawm concrete thiab hlau, tab sis mas lub pas dej tauv no lawv tsuas yog siv hlau nkaus xwb. Qhov uas lawv siv hlau no mas vim rau qhov tias nws thaiv yooj yim. Lub pas dej ntawm no pib yog xyoo 1901 uas yog tauv los ntawm tus dej Salmon Trout nyob rau teb chaws Amelikas thiab. Vim yog lawv siv hlau coj los thaiv dej xwb thiab twb tau li ntawm 100 tawm xyoo no los lawm thiaj li ua rau tus ntswg ntawd nws twb pib xeb xeb lawm. Tsis tag li ntawd tsis muaj neeg mus khoj tus ntswg no kom yuav zoo thiab thiaj li txaus ntshai heev vim rau qhov tias tsis paub tias thaum twg nws yuav pais los li. Yog tias tej lub sij hawm ntuj los nag hlob hlob mas txaus ntshai heev li. Lub thib peb, lub thib peb ntawm no muaj lub npe hu tias Xim Mws, yog ib lub pas dej tauv uas tauv los ntawm tus dej hu tias Taj Haj xyoo 1955 nyob rau teb chaws Taib Vas. Txhawm kom niam txiv laj mej pej xeem Taib Vas ho tau dej coj los siv ua qoob ua loo thiab ho tau txhua tawv xob coj los siv. Tab sis vim yog hais tias lub pas dej ntawm no lawv tauv ncaj qhov chaw uas muaj muaj nag txoj nag cua los tas li, tsis tag li ntawd cov av nyob rau lub teb chaws ntawm no los nws tseem phom heev li. Lub caij ntuj los nag ces yuav ua rau av pob thiab dej yuav tshoob av los pem tej roob tej hav los teem rau lub pas dej ntawm no, ua rau nws tsis ntim tau dej ntau li thaum ub lawm, thiab suav hnub suav hmo ntiav zuj zus tuaj lawm xwb. Cov txoj av ntawm no mas nws tsis yog hais tias yuav ua rau lub pas dej ntawm no nws ntiav zuj zus tuaj xwb, tab sis mas lub sij hawm uas tso dej tawm, nws yuav ntws sib laub sib lug los nrog cov dej no ua rau muaj kev puas tsuaj loj heev rau niam txiv laj mej pej xeem thiab vaj thiab tsev, raws li nej twb pom pom nyob rau hauv xov xwm lawm, yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li hos. Lub thib ob, lub thib ob ntawm no yog lub pas dej tauv hu ua Mosul nyob rau teb chaws Iraq. Nws muaj peev xwm tsim tau hluav taws xob txog li ntawm 1052 megawatt, teev los ntawm tus dej hu tias Tigris nyob rau xyoo 1981 txog xyoo 1986, thiab ntseeg tau hais tias lub pas dej no yog lub pas dej uas txaus ntshai tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Qhov uas txaus ntshai ntawm no mas vim yog cov ntswg roob uas thaiv lub pas dej ntawm no feem ntau yog cov pob zeb taub txuab thiab gypsum xwb, es nws yaj tau nyob rau hauv dej, yog li ntawd thiaj li txaus ntshai heev. Vim hais tias yog thaum twg cov ntswg roob no nws yaj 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 mus txog thaum uas tawg tau, ces yuav ua rau tej vaj tej tsev uas nyob rau ntawm lub nroog Mosul los txog lub nroog Baghdad yuav tsau dej tshoob ua yeej tsis seem ib qho li. Los txog zaum no kuj hnov lawv hais tias lawv kuj tau thau qhov rau cov ntswg uas thaiv lub pas dej ntawm no es ntim xi mas mus rau, txhawm kom nws khov thiab tsis pub tawg, tab txawm li ntawd los yeej tseem txaus ntshai heev li hos. Lub thib ib, lub thib ib ntawm no muaj lub npe hu tias Srisailam, yog ib lub pas dej tauv uas loj heev nyob rau teb chaws India, tauv los ntawm tus dej lub npe hu tias Krishna. Vim muaj dej los teev rau lub pas dej ntawm no ntau heev thiaj li yuav tau tso dej tawm pov tseg, uas muaj cov qhov rooj tso dej tawm pov tseg txog li ntawm 12 lub diam nkaus, thiab cov qhov rooj dej ntawm no los nws yeej tso dej tawm txhua txhua hnub txhua hmo 24 xuab moos diam nkaus hos. Vim yog txoj kev tso dej tawm no thiab cov dej uas tawm ntawd los nws yeej ntws muaj zog heev thiaj li ua rau cov av nyob ze ze ntawm lub qhov rooj uas tso dej tawm pov tseg no nws tau qawj. Tom qab uas muaj cov tub txawj tub ntse uas lawv tau mus ntsuam xyuas ces kuj pom tau tias nws tau qawj lawm tiag tiag, uas qawj txog li ntawm 60 mev diam nkaus, mas yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws. Yog tias Pheej tseem tsis kho es tso li no mus xwb, tom ntej no yuav ua rau nws qawj mus txog ntawm tus ntswg uas thaiv dej ces yuav ua rau tus ntswg thaiv dej ntawd nws qawj thiab yuav ua rau nws puas mus txog qhov uas tawg tau. Kuj muaj ntau tshooj xov xwm nyob rau teb chaws India tuaj ua xov xwm txog lub pas dej ntawm no txhawm kom cov niam tswv India lawv ho tuaj ntsuam xyuas thiab tuaj pab kho, tab sis mas cov nom tswv India lawv yeej tsis quav ntsej li. Yog li ntawd nws thiaj yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws li. Tseem ceeb mas yog cov niam txiv laj mej xeem uas nyob ze ntawm lub qhov dej no. Vim rau qhov nej sim saib mas txaus ntshai tag npaum no, yog tias tawg los mas ntshe tej vaj tej tsev yuav ntws mus lawm sib laub sib lug tsis xeem ib qho li. Cov saib sawv daws, daim video ntawm no nws tsuas los tag li no lawm xwb. Txawm hais tias cov pas dej tauv no nws yuav tsis nyob rau peb teb chaws los peb teb chaws nws yeej muaj pas dej tauv thiab lub caij ntuas nag mas nws yeej muaj muaj av qeeg li. Yog li ntawd, thov kom nej saib xyuas nej tus kheej thiab nej tsev neeg kom zoo zoo, tsis pub kom muaj mob muaj nkeeg thiab thov kom nej ho pab txhawb nqa peb Hmoob channel thiab os. Ua tsaug.